Muangx Lai dongh naaiv, Muangx Guv, Muangx Lai ninh jopv horqc dorngx dongh naaiv. Video naaiv yaac Elizabeth. Mienh mbuox heuc Muangx Lai naaic. Ok, nor laengz zingh mbuo ganh daaih mangc oc. Mangc gaax, muangx weiv nyei phone, siec phone mangc gaax. Nzueic gau, mangc gaax naaiv. Ga'sie. Kuv hnamv gau, ziangh hnoi dorh loh ninh ong, hnamv gau ninh ong ziangh hnoi dorh ninh. Niaa, haih. Picture time. Picture time. Nzueic gau naaic. Thank you. Yie mbuo nyanc hnaangx loh, mbuo yietc zungv daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Yie mbuo nyanc aqv ih zanc. Heuc huaav deix mbaih jienv ndiangx jienv jiu mingh zorqv mi'aqv, mv baac maaih deix mv gaengh duqv. Daaih caux jienv nyanc caux jienv houc nyei siec phone. Jopv horqc dorngh. Naaiv yie Muangh Guv nyei dorc, Muangh I Vinh nyei dorc. Gouv lorqc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Thank you. Naaiv m'gux yie naaiv mangc. Koi lai lorqc haic, koi ga'naaiv hieh naaiv. Duqv mangc ninh mbuo, meih mangc jienv ninh mbuo nyei mv zorqv duqv mangc. Haaix dauh nyanc hnyouv benx ninh mbuo meih. Naaiv deix i dauh guaax sieqv guaax faqv, benx faqv maaih loh, dauh heuc Lai Laa, dauh heuc Ivy. Deix guaax fun nzengc aqv, deix zungv Sam nyouh taux loh. Deix maaih zoi wuov korn-hoh loh. Mbuo heuc zoi sai-ziou. Good job, good job. Huaav deix mbaih jienv huaav mangc. Mangc nduov deix zoi. O, ga'deix bieqc loh. Bieqc mi'aqv loh. Pien mi'aqv. Pien. Bieqc mi'aqv. Double, come on, damn. Caux bieqc camv norm nyei. Mangc gaax faaux gu'nguaaic ndiangx. Yangh faaux gu'nguaaic hlaang, mienh zongh ndiangx. Yietc diuh i buo diuh gapv jienv naaiv, nzueic gauh lorqc. Mbopv yiem nyei zongh ndiangx. Ndau jangv gauh lorqc biauv naaiv, yietc norm biauv naaiv yietc acre ndau. Liuz nor zic duqv nyei oc, zic duqv yiem, zic duqv maaiz nyei. Ih zanc nor nziex ih zanc nor yietc corng lengh mv baac lorqc. Gorngv dorngc mienh waac mv baac lorqc, yietc corng naaic gorngv dorngc mienh mv baac lorqc. Naaiv deix mangc gaax. Naaiv mangc, mangc lai. Elizabeth ninh nyei congratulation. Ninh yaac aengx dongh naaiv buangv 18 hnyangx. Ninh buangv 18 years aqv. Okay. 18 years old aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv ninh baengh orn nyei, ninh birthday party, ninh nyei birthday. You sure this is a candle? It's a firework. They're sparklers. It's not even burning. Oh man, did I mess up? Ninh die, ninh diemv. They said they were good candles. Hurry, guys! Holy crap. Start singing happy birthday. Someone needs another lighter. I can't. One, two, three. Happy birthday to you. What the heck? Happy birthday to you. Don't worry about those. Happy birthday, dear Evie. Happy birthday to you. We'll just start 'em after. I guess. Back to Chris. Wah, wah. I did. A lot of sparkling. There you go. There you go, Mark. Get your picture. That's a cute little sparkle. Make your wish. Do your boomerang. I guess you need to have them all lit at the same time or something. When you're doing that. Hey, that guy do you like me on my phone? This is 4K 120 FPS now. I'm not doing nothing like that. Naaiv ninh maa, ninh maa ninh die. Three, two, three, two, one. Where's the other? One, two, three. Okay. Where's Evan? Where's Evan? Hello? What? We can't take it out now. One. Okay. Ow. One, two, three. Okay. Biei hmuangv. Hey, okay. Slide wuov wuom. Evan njiec ndaangc. Then Eden. Then Ezi. Hey, good job, good job.